Good evening, takhuk tei bukhuk song. Tini belai chini bagwi koktwma hamya. Dhalai hangkorni bisingo kwlainai Samononi Manikpuro chini Tiprasa khoroknwi cherai malaria manjagwi saknai nogo tubumani yagulono borokni langma ari thango. Cherai kwnwi belai cherai naithok naithok. Abono twiwi Manikpuro belai kheno tungphla laijak. Doctor sak nainai khoroksano, bono aroni tungphla laijak lukurok. Bono bui belai khe sak dera rwi khorok rok phate ri rilaikha. Hinkhe bo serious condition o bono puila oro divisional hospital, aboni pore bono haino hai GB sak nainogo refer khai ma rohorkha. Chwng diborni dam nwi tam phuru abo patimungni koktwma mano. Koktwma manmani yagulono chwng ADC ni khachigwi phailaikha. Actually, tamo wngkha oro Manikpuro chwng abo kisa amjogwi nainani nango. Jehetu ang health department nai tongba, o Manikpur, Saumano, Gobindobari, Rajdor, Malidor, East Gobindobari, oro rogo ang phaiwi medical team tubui ang health camp rok khai thangmani. Phiyaba tabo teisa watwi phaimani ulo o kami rogo bo hai health ni condition abo tabo achomsa bahai khe malaria manjagwi thwina nangkha cherai khoroknwi, aborok amjagwi nainani bagwi no tini chwng tabuk bo sogwi yakho Manikpuro tabuk thanglai tongo. Tini no chwng cheraini nukhung rogo bo chwng thangnani, thwinai nukhungo bo chwng thangwi malainani hinwi tongo tei hospital o bo thangwi nainani tabuk aro patient ni condition rok bobo hai. Khapangni takhuk tei bukhuk song, hwnkhe chini ADC amchai, o amchai rokno belai kheno ang priority riwi ang sak baithang tongwi horsa horsa joto village committee o thuwi oro sak ni health camp khai phano tabuk saimya, oro je PHC tongnai, oroni joto sub center PHC rok, primary health center rok chini ADC ni under ya, obo joto rajya sarkar ni under o. Hwnkhe backbone disease ni special Dhalai o borok bo haino rijak tongo. Borokni alaida phan bo tongo o jaga o, phiyaba abo tongtwtwi phano bahai khe, hai khe langma arai phir, abo tabo uanama singcha. Chini ADC haphang ni to norok jotono sai mano, chini Kherengbar hospital simi se kaisa hospital, tei Twikormo o PHC, Sikaribari tong phano abo dispensary se. Hingkhe kubun jaga ro chini kwrwi ni bagwi chwng o hai khe saknai nok rokno kaham khe naikolwi maya ni bagwi kharwai laio, rang kwrwi ni bagwi, phan kwrwi ni bagwi. Je rang tongnai, phan tongnai, manpower tongnai rok, borok jai jai khe de nai, jai jai khe naiya, hwnkhe bahai khe naiya wngkha, bahai khe tabuk cherai rok thwina nai, thwina nang tongkha, abono amjokmungni bagwino phainani nangkha. Chwng tabukbo sogwiya kho Manikpuro, tei swrapsa tongkhe Manikpurni PHC center o thangwi sogwinai aro lukurok bai kok sanai, hwnkhe aroni doctor rok bai kok sanai, naimwthang kwbangma rijak hinwi khwnao. Hwnkhe aboni yagulo chwng tamo khai man ADC haphangni phasingtwi, chwng tamo khai manphi special health camp ba obo hai kono medicine ba jekono kaisa scanning amtwi rok khainani, chwng bo haino ma chajak-nai, aboni bagwino chwng amjogwi nailaigrano puila bo bahai situation arise wng tongkha Manikpuro. Norok nai tongdi, khapangni takhuk tei bukhuk song. jai khaikha ta, ta chini. Nangkha, nangkha. Nangkha. Hingke property rok tam damage khaikha? Tam tam swbaijakha? Doctor, o bo khai, o kosongno aro doctor kaisa tongnani phone khaila, mama. O sir phaio. Borok saka, doctor rok jemon khobor nangya, refer ma khainai. Nangni. Borok twlangya. Prai 12:45 rok. Bo to din masa treatment khaikha. Borok bo dino lumani. Lumani to balokha. Miya 2ta 3 dige tumjak. Miya aboni age lumani saimaya da. Tumya kho, tumwi se tongo daily. Chair wngra kaisa se wngra diba? Miya watwi o bodol berai tongo. O watwi be. Ang to kamo thangya para borok sa ta, miya to borok bo berai se tongo le. Watwi beraimani bagwino hai wngkha ta. Chair kaisa nai re. Ya watwi thujak tang sung thujak bai thungno. Ang le nogo bwrwi kamo thungya. Tui je borok lum bai la sungkai. Ai chari bai se kono watwi. Kokre asuri asuri. Suchi di hem subaila. Sukai thugoi askai mo bibi skang jala ma ang lum lang bono tui tung tui sa khangka ta hai ka bibra khong khangka bithi chari ma bithi bi kaisa pung chaya. Bithi pai yak tong bo chaya borok khunoi. Subo horo bo deb sak tong mang cherong huk tang sik lang na yo gung go thangwi. Petition sino se tong. Tong hane rok sarna habo. Gari thangnai sai ka ang thangwi gari bok lang thangmani. Bok lang thangmani yang bunu. Light saigra. Swkang doctor rok si kai tongkha, ang la nungbo nungruliya, yang mono thwngkhe khnani thanglankha. Subo kong kong subo arbo subo thanglaikha, bini lai thung mang baila bini manya. Subo aro cha chai khnani tubudi hai sagoi klang thangkha. Subo chai kha je sopaiya, aska bwphano thara di nung thangnai ra di nye. Subo kai malaria mangjago nye tablet hola bo bwphano. Waisa pasta char din sapo. Aka yang bwpha kai chwrai lai bogo se mai kwrwi ta khai char jani bo no sapo. Suka cha cha de, cha cha de, waini waitham manai saka aska, bwpha bo ar kok sana le cha cha liya. Subuno khong narwgwi, su bithino chare pek yang sislen de pekhang kai aska yang bibi bo thangla. Bibi thangla aska bubo hai ingwi bithi chai peng gara ha tong aska je khwa kwang kare bubo pram dola. Ek loge de bani pran Muskang pran dola bibi skang. Aska mo bithi chagai hai gunta kaisa nang ya aska bubo pran narla. Rajgarh Village Committee ni under o Kachari Sorari Grouping. O Kachari Sorari Grouping no tini kaisa boro dhoroner ghotona ghotemani hai nung thangkha. Hingkhe abo wngkha malaria hinwi, actually ang bo khnaya, malaria mangjak hinwi. Hingkhe tini budbaro bazar beraite beraite ni ano kaisa call khaio. Hingkhe nini gasobani malaria manjagwi kaisa hospital o thwina nai tongkha hinwi saro. Hingkhe ang phaikha, phaiwi naiphaimani. Hingkhe duijon bo thwikha aphuru hingkhe. Hingkhe abo se age bo khnaya ang malaria rok wngjak hingkhe ang miya rogo jodi khnakha hingkhe phaiwi naiphaikhamu. Hingkhe abo khubo khnaya. Hingkhe ar ongmani bo siya ang malaria ongmani. Aboni bagwi ang saimaliya je malaria de wngkha na tamo bo wngkha. Abo saimaliya. Hingkhe doctor no phaiwi ang jokhon hospital o phaiwi doctor no naiphaimani hingkhe doctor no manliya. Hingkhe bono phaiwi swngbaikha hingkhe twma wngkha hingkhe jemon thwikha dara hinwi sago bo. Erpore khai bithi rok Oi je pasta bithi charmani obono sakha bo. Hingke jokhon bithi chakha hingke no bwsak kwlwi phaikha bo. Erpore hingke pran thangkha. Hingke obo doctor ni oro o petition o bithi toma bithi charakha hinwi naina thangmani hingke o petition no nukliya ang ta. Hingke petition sobo nakha ang tabukbo o petition soboni yago wngkha obo saimaya. Hingke actually serogo je bithi charwnani bagwi ni niyom karon swijak tongnaino. Hingke koita bithi charwjaknai ba bo bithi rwkha bo actually tongnaino. Hingke o packet rok bo joto bo bijagwi joma ma rwkha hinwi sao. Hingke sobo nakha o bithi je chamani abo packet no, erpore je petition, hingke aro kaisa khwnao je refer rwjak, thangmaya gari kwrwi, oboni bagwi hai wngo hinwi obo tei bo kisa khwnago. Hingke obo soito de na mitha de tabuk proman bo kwrwi, hingke kagoj bo kwrwini bagwi ba refer rwjakni ba refer rwjayani chwng sai manliya bwle sir. Ani kok last wngno. Ang khe Rajdor Village Committee ni Mandatory Chairman ang. Ranjit Tripura. Yang to bupha nini bumung khe? Ani bumung khe Sir Soitan Tripura. Nini bwsa khoroknwi? Duijona. Bumung tamo tamo? Dormita bai khe Dhananjay. Dhananjay. Mane pori da tongo, je thwinai rok? Pori tongo. Okrama pori tongo. Bo class o? Class 2 o. Oh, bini bumung? Dormita. Acha, mo bo kami? Mo khe Rajdor Kachari Sora. Tei nwng nini bwskango de thwi? Ani bwskango no thwiyo. Masa khai sikang khai saram tei se. Ang bo ano bo lekha swiwi bithi nahar di hinwi rohorkha. Rohorkhe teisa bini chwrai. Bo masa tongo, bo bo bono blood test khainani bagwi bono twlang thangkha ta bumano. Buma twlang thangkhai ang bo thangkha bithi painani okramani bagwi. Hingkhe bini yagulo thangwi dui tinta susi rijak pho parani borok tongo masa bwrwi. Borok tongmani ta buma bo blood test khaisa chwraini bagwi thangkha, hingkhe okrama to sidi torokha ang bo bithi paina thangjak. Omono bithi pai phai sopai kheno nira longkha, nira longkha hingkhe o bazarni susi twi phainai, omono kongsa selengno dai rwkha. Dai rwkha hingkhe omo kagoj mankhai doctor khe sao, bithi charwdi bono tablet. Hingkhe ang khe sao sir bahai khe nokno sabo chwrai. Hingkhe pasta yapharogo, chikon chikon duita, hingkhe taisa bini slai tai kisa kotor. Omo duita khe chaita, tei porsa rijak, omo khe tablet kotor. Pasta logeno charwdi sao. Bodol bakla bai. Ang de ma sasinai. Kacharisora ADC village, kami obo Manikpur. Chwng tini koktwma mano, diborni damnwi tamphuru, 2ta tamphuru, Manikpur PHC o kaisa khoroknwi cherai thwikha, chini Tiprasarok malaria manjagwi thwikha hinwi. Aboni loge logeno chwng dakti dakti no phainani bagwi program swnamkha, program swnamwi chwng dakti dakti no phailaikha. Chwng khwnamani hwnkhe aro khoroknwi thwikha, khoroknwi malaria manjagwi thwikha, aboni yagulo doctor ni sakao attack bo wngkha, doctor kaiba bokhorogo sili nangkha, oro bo rajak kha, phikungo bo rajak kha, yakungo bo rajak kha, serious condition no doctor tabuk GB o refer wngkha hinwi khwnao. Hwnkhe ba actually tam gotona wngkha, abo nainani bagwi khasiyagwi ma phaikha. Phai gotona o to chwng kwrwi, thaisingno chwng thana o bo hapkha, aro SP, SDPO, OC, tei CMO, Dholaini CMO bai bo malaikha, medical officer bai bo malaikha, borok bai bo kok salaikha, oro actually malaria ni prone zone o bobo hai khe scanning rok khaijagwi tong. Ang talsa swkang no yang joto jaga health camp khai thangmani. Hingkhe oro rok to gana sa se sabo 1.5 kilometer, 1 kilometer, 2 kilometer se wngnai bo bai, Manikpur bai. O jaga se hai phiya ba ang nukha, norok naidi ko, nokni condition belai hamya. Hamya. Chini Tiprasa rokni nok nai naidi, rang puisani biyal, tangwi chanai rokni biyal nok belai hamya. O nogo khorok brwi tongo, gunda swngya. Kwrwi daily hajira khe chao, bwsa khoroknwi. Bo hwnkhe malaria wngwi bo mano, yakla bo yakung juta kwrwi, hwnkhe gunda kwrwi thumani. Hwnkhe problem hwnkhe khe chini oro jottoni se durgom hwnwi sinijaknai o Samonu, Manikpur, oborokno chwng specially care nanani dorkar. Oro bisi brum brum no malaria manjagwi cherai rok thwio. Aborokno specially care nana hinwi phano tamni bagwi najakya wngwi tongo, somosya obono. Sir, tai kaisa swngmung. Oro to borok to thwina thangkha, kintu chini sak ham je doctor ni uporo tangwi public tini oro yak twsa nangkha. Lukurokni swngmung abo. Abono chwng ang je khnamani hinkhe o nukhungni borok to yak tisaya. Bazar ni kwbangma chini takhuk rok baksa khe ba chuak mai kham nwnglaiwi, bazar ni rod, darok, latharok twibilai haino doctor no bulaikha, butharnani hinlaikha, amhai rok khaikha hinkhe to khairokma swngsa, thwinai bo chini, bujaknai bo chini, tabuk bu hwnwi silchajaknai, romjaknai rok bo chini wngnai. Hinkhe tabuk ang thasing nai phaimani khe Manikpur hospital totally shut down wng thangkha. Doctor khoroksa kwrwi, staff khoroksa kwrwi, chati thwi thangkha. Khe tabuk tongmungno accident wngkha, banani delivery urgency tongo hwnkha khe, kunu jagao malaria manjagwi phai hwnkhe bo jaga thangnai Tiprasa rok. Obo belai uanama swngsa, obo hai wngmani belai chaliya. Jodi kebo obo hai khe khainai rok tongkha hwnkhe, obo hwnkhe belai somaj drohi kwlai obo hwnkha khe. Eke thwinai to thwikha, bo hai karone thwikha. Sir, tai kaisa swngmung, tabuk je chini sak ham je doctor no je bunai rok, abo kaisa arrest da wngkha na tabuk tamo arrest? Ang SP rok bai kok salaikha, tabuk jora arrest wngya kho. Hwnkhe borok FIR, tabukni FIR mamla ruju khailai tongo. Tini ni bisingo ba khanani bisingo hoito ba jara jara video o phaikha, jara jara sinijak borok romjagwi mano. Jodi sir mohai tini chini sak ham nokni bak bujagwi tongo, thwiwi tongkhai, next ni future o chwng teibo mohai doctor rok bo to kirinai ba thangnai borok bo mohai samung rok khainani problem wngmano. Abono tabuk CMO bai kok salaimani, medical officer bai, abono uanajagwi tongo. Kebo si phaina soya oro doctor. Je doctor bujaknai bo 4 bosor malaria no twini bo seba khai tongo. Bo tini bujagwi thwitwi thwikhe thangya khe thinang oro sabo phainai, sabo health service rinai. Abono twi bo uanajak. Hinkhe oroni lukurok bahai khe health service mannai. To phano chwng chaitogwi tongo, chwng ADC bo haino chini mobile medical van phai tongo, phainai masano chini 9 tarigo telemedicine, tele-emergency chalu wngwi tongo. Chwng bahai khe o area rogo malaria wng tongmani gono gono jottoni se first priority rw o amchai rokno chwng cover khaiman, obono chwng chatiyogwi tongo. Malaria no chwng specially babe ADC chwng fight khainai o amchai no. Hambai. Logoino niral wng thangkha chwrai. Duijona no logo logo se. Omtwi sa. Kacharisora ADC village, kami abo Manikpur. Chwng tini koktwma mano, diborni damnwi tamphuru, 2ta tamphuru Manikpur PHC o kaisa khoroknwi cherai thwikha, chini Tiprasa rok malaria manjagwi thwikha hinwi. Aboni loge loge no chwng dakti dakti no phainani bagwi program swnamkha, program swnamwi chwng dakti dakti no phailaikha. Chwng khnamani hwnkhe aro khoroknwi thwikha, khoroknwi malaria manjagwi thwikha, aboni yagulo doctor ni sakao attack bo wngkha, doctor kaiba bokhorogo sili nangkha, oro bo rajakkha, phikungo bo rajakkha, yakungo bo rajakkha, serious condition o doctor tabuk GB o refer wngkha hinwi khna. Actually tam gotona wngkha, abo nainani bagwi khasiyagwi ma phaikha. Phai gotona o to chwng kwrwi, taisingo chwng thana o bo hapkha, aro SP, SDPO, OC, tei CMO, Dholai ni CMO bai bo malaikha, medical officer bai bo malaikha, borok bai bo kok salaikha, oro actually malaria ni prom zone o bo bahai khe scanning rok khaijagwi tong. Ang talsa swkang no yang joto jaga health camp khai thangmani. Hingke oro rok to gana sase sabo 1.5 kilometer, 1 kilometer, 2 kilometer se wngnai bo bai, Manikpur bai. O jaga se hai phiya ba ang nukha, norok naidi ko, nok ni condition belai hamya. Hamya. Chini Tiprasa rokni nok nai naidi, rang puisa ni biyal, tangwi chani rokni biyal nok belai hamya. O nogo khorok bwrwi tongo, gunda swngya. Kwrwi daily hajira khe chao. Bwsa khoroknwi. Bo hwnkhe malaria wngwi bo mano. Yakla bo yakung juta kwrwi. Hwnkhe gunda kwrwi thwngmani. Hwnkhe problem hwnkhe khe chini oro jotoni se durgom hwnwi sinijaknai o Samonu, Manikpur, oborokno chwng specially care nanani dorkar. Oro bisi brum brum no malaria manjagwi cherai rok thwio. Aborokno specially care nana hinwi phano tamoni bagwi najakya wngwi tong somosya obono. Oro to borok to thwina thangkha, kintu chini sak ham je doctor ni uporo tangwi public tini oro yak twsa nangkha. Lukurokni swngmung abo. Lukurok swngwi tongo. Chwng ang je khnamani hinkhe o nukhungni borok to yak tisaya. Bazar ni kwbangma chini takhuk rok baksa khe ba chuak mai kham nwnglaiwi. Rajgarh Village Committee ni under o Kachari Sorari Grouping. O Kachari Sorari Grouping no tini kaisa boro dhoroner ghotona ghotemani hai nung thangkha. Hinkhe abo wngkha malaria hinwi, actually ang bo khnaya malaria mangjak hinwi, hinkhe tini budbaro bazar beraite beraite no ano kaisa call khaio, hinkhe nini gasobani malaria manjagwi kaisa hospital o thwina nai tongkha hinwi saro. Hinkhe ang phaikha, phaiwi naiphaimani, hinkhe duijon bo thwikha aphuru hinkhe. Hinkhe abo se age bo khnaya ang malaria rok wngjak, hinkhe ang miya rogo jodi khnakha hinkhe phaiwi naiphaikha mo. Hinkhe abo khubo khnaya, hinkhe ar ongmani bo siya ang malaria ongmani. Aboni bagwi ang saimaliya je malaria de wngkha na tamo bo wngkha, abo saimaliya. Hinkhe doctor no phaiwi ang jokhon hospital o phaiwi doctor no naiphaimani, hinkhe doctor no manliya. Hinkhe bono phaiwi swngpaikha, hinkhe tma wngkha, hinkhe jemon thwikha dara hinwi sago bo. Erpore khai bithi rok, oi je pasta bithi charwmani, obono sakha bo. Hinkhe jokhon bithi chakha, hinkhe no bwsak kwlwi phaikha bo. Erpore hinkhe pran thangkha. Hinkhe obo doctor ni oro o petition, o bithi tma bithi charwkha hinwi naina thangmani, hinkhe o petition no nukliya ang ta. Hinkhe petition sobo nakha, ang tabukbo o petition soboni yago wngkha, obo saimanya. Hinkhe actually serogo je bithi charwnani bagwi ni niyom karon swijak tongnaino. Hinkhe koita bithi charwjaknai ba bo bithi rwkha bo actually tongnaino. Hinkhe o packet rokbo joto bo bijagwi joma ma rwkha hinwi sao. Hinkhe sobo nakha o bithi je chamani abo packet no, erpore je petition, hinkhe aro kaisa khnao je refer rwjak, thangmanya gari kwrwi, oboni bagwi hai wngo hinwi obo tei rokbo kisa khna. Sir ni sinimung? Ang khe Rajgarh Village Committee ni mandatory chairman ang. Ranjit. Nini bwsa khoroknwi. Duijona. Bumung tamo tamo? Dormita bai hwnkhe Dononbi. Dononbi. Emni pori da tongo je thwinai rok? Thwinai okrama pori tongo. Bo class o? Class 2 o. Oh, bini bumung? Dormita. Acha, mo bo kami? Mo khai Rajgarh Kachari Sora. Tei nwng nini bwskango de thwi? Ani bwskango no thwiyo. Masa khai sikang khai saram tei se. Ang bo ano bo lekha swiwi bithi nahar di hinwi rohorkha. Rohorkhe teisa bini chwrai. Bo masa tongo, bo bo bono blood test khainani bagwi bono twlang thangkha ta bumana. Buma twlang thangkhai. Ang tabuk phai sokpaijak Manikpur PHC Health and Wellness Center o. Tini oro khoroknwi cherai malaria manjagwi langma araimani Dhananjay Tripura bai Dormita Tripura. Dormita Tripura. Haikhe abono twiwi tini oro thwimano twiwi amchaini lukurok belai tungphla laiwi o hospital swbai laikha, doctor no bulaikha, doctor ni mung wngkha Doctor Pranab Debbarma. Ha? Pranab Debbarma. Doctor Pranab Debbarma belai khe sak hamya wngkha. Bono kwbangma bokhorogo sili nangkha. Bo tabuk GB saknai nogo refer khaijakkha. Hwnkhe aswk khe bulaikha, cherai thwi hwnwi, samononi Manikpur bazarni atura rok, rod rok, da rok tubulai aswk khe doctor no bulaikha. Doctor belai khe bo khorok rok phatwi sakni. Tabuk hwnkhe totally oroni sak hospital ni o hospital pura shutdown wng thangkha, o hospital pura bondo wng thangkha, doctor kwrwi kha, oro nurse bo haino kwrwi kha, oro rugi tongnai rok saline yago twi se khasigwi thanglai bai su, oroni rugi rok jotono tabuk samono o saknai nogo se thang bai su. Phiyaba Obo hai khe doctor rokno yak soklaimani, khuk soklaimani, chwng bai chwng bujaknai bo chwngno, thwinai bo chwngno, tabuk doctor no bu hwnwi romjaknai rok bo chwngno wngnai. Othocho obo jotoni se durgom, jotoni se hachal, malaria manjakmani thai. Oro doctor rok kebo phainani muchukjakya, doctor rok oro service rinani muchukjakya, staff kom, nurse kom, joto kom jorao doctor Pranab. Obo hai khe service ri tongthani o yak tisajak kha, thwio hwnwi silchawi, cherai thwikha hwnwi silchawi. Hingkhe tabuk belai khe sak hamya derajak. Phiya o jagani lukurok tabuk tamo wngnai, Manikpurni lukurok? Hospital se tabuk bondo wng thangjak. Thinango bahai khe chwng health service ri mannai? Obono twi uanajak chwngbo haino. Tongwi maya wngwino bahai wnglai tongkha malaria manjaknai rok. Bahai khe oroni sak nai nok bondo wngwi ba bahai chanai hwnwi Khumulwngni khachigwi ma phaimani takhuk tei bukhuk song. Chwng chatiyoknai ADC ni bwkhaktwi bo haino, chwng bahai khe o amchaini sak hamya rokno, chwng bahai khe malaria rokno kasonani bagwi chwng tamo khai mannai, bo bahai sep sapnai mannai abo chatiyoknai. Chini mobile hospital van bo phai tong phainai talo, abo bai phano chwng bahai khe malaria rokno kasoi man, gunda bo haino chwng tini baknani bakha thangnai salnwi salthamni simi joto ADC village no 25 ta khai gunda aborok bai phano da kasoi mano, abo chwng nasinglai tongo takhuk tei bukhuk song. Hingkha khe obono takhuk tei bukhuk song chini health and wellness center rokno chwng mwthangwi tongna nangnai, karon urgent emergency patient phai mano, tabuk delivery case phai mano, accident phai mano, chibuk sujagwi phai mano, gong warjagwi phai mano, aphuru oroni lukurok boro thangnai? Abono tabuk uanama singcha, phiyaba daktino hamlai khe chanai, taisa o sak nai nokno bahai khe phiyok phiri man, abono chwng haphang bai bo kok salainai, administration bai bo kok salainai, chwngbo chatiyoknai chini ADC ni phasingtwi bising bising rogo bahai khe health camp khai man, tei o nukhung thwijaknai nukhung rokno bo chwng ADC ni phasingtwi chubanani bo haino kok rwi phaikha. Hambai.